Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Дим буйыҡайы бигерәк йәмле аҡ тирмәләр ҡороп йәйләргә. Ҡайҙа ғына барма, дуҫ-иш кәрәк, ҡаршы сығып атыңды бәйләргә. Борондан башҡорт йәшәгән һәр төбәктә тиерлек ошо йырҙы үҙҙәренең көйҙәренә ярлайҙар. Дим буйыҡайы һайбүтәгә ат аяҡҡайҙарын күтәрә. Йыр йырлау ҡайҙары тәсбих түгел, әҙерәк-әҙерәк күңел күтәрә. Был йырҙы ла үҙҙәренең төбәгенең исеменә, үҙҙәренең көйҙәренә йырлағандарын республикабыҙҙың төрлө тарафтарында Ҡурған, Ырымбур, Һарытау һәм башҡа өлкәләрҙә ишетергә мөмкин. Хөрмәтле тамашасылар, Хазина тапшырыуын әҙерләү әҙерәк-әҙерәк һеҙҙең һәм үҙебеҙҙең күңелде күтәреү маҡсатында Дим буйҙарына килдек. Үҙем Миәкә районы Ҡултай Ҡарар ауылынан Шиһап Рәжәп Муллағәлиевич булам инде. 1952 йылғымын. Әле йырлаясаҡ йырымды ишеттем. Бөйөк Ватан һуғышы ветераны, уҡытыусы, һунарсы Минетдин Субханҡуловтан ишеткән йырым инде был. Беҙҙең яҡтарҙа элек бит инде борон замандарҙа суҡмар белән бүре ҡыуып, бүре һуғып алынған бит инде. Шунан ҡалған йырҙыр тип уйлайым инде мин аны. Бүре тундар кейеп, бүртат менеп, бүре ҡыуалманым, ҡар ҡаты. Йәш ваҡытта йырлай торған инем, йырлай алмаймын шул ҡартайттым. Йәш ваҡытта йырлай торған инем, йырлай алмаймын шул ҡартайттым. Бүреләнә сыҡҡан мин сағылға, сағылдан күп ерҙәр күренә. Беләйек тә генә егеттәрҙең һай ҡәҙерен, үлгәс ҡәҙерҙәре беленә. Беләйек тә генә егеттәрҙең һай ҡәҙерен, үлгәс ҡәҙерҙәре беленә. Мин Махиянова Хәмиҙә Мәжит ҡыҙымын. Миәкә районы Миәкә баш ауылында тыуып үҫкәнмен. Шул уҡ ауылда йәшәүсе атайымдан отоп алған йырҙы һеҙгә йырлап ишеттермәксемен. Алдырмай ул кейек, ай алдырмай, ҡасыр еркәйҙәре шулы киң була. Ҡайғырмай ҙа ирҙәре, ай ҡайғырмай. Башҡайҙары уның дай һау була. Башҡайҙары уның дай һау була. Ат яҡшы ҡайҙарын шунан беләм, баҫып ҡына килә шул ҡырташҡа. Ир яҡшы ҡайҙарын шунан беләм. Һөйләшеү көйҙәре шул бер башҡа. Һөйләшеү көйҙәре шул бер башҡа. Бәләкәй генә йорто, ай шәп йорто, етер еркәйҙәргә шул тиҙ етә. Ашаған ҡай Бөтә кейгәне туҙа. Татыулыҡҡа зарға шула нейетә. Татыулыҡҡа зарға шула нейетә. Шул уҡ ауылда йәшәгән нәнәйем Мәғифиәнән отоп алынған йырҙы ишеттереп үтмәксемен. Йылтыр утлар янай, юлауысынан ҡалғандай бер күмер. Юлауысынан ҡалғандай бер күмер. Ошолай беҙҙең бер улы тороу, үҙе лә генә булыр шул бер ғүмер. Үҙе лә генә булыр шул бер ғүмер. Көрәге йәмле, ҡымыҙы тәмле, кемдәр һауған икән шул бейәһен. Кемдәр һауған икән шул бейәһен. Теләләй кемдәр һауһын ай бейәһен. Иҫән генә булһын шул эйәһе. Әкрен барайыҡ үрҙәргә менгәнсе, ташлашмайыҡ гүрҙәргә кергәнсе. Ал кәрәкмәй миңә лә гөл кәрәк, гөл кәрәкмәй беҙгә лә һеҙ булғас. Мин Әлшәй районы Һарыш ауылы ҡыҙымын. Үҙем 27 йыл тыуғанмын инде. Атайым ни Саяхов Мортаза, инәйем Ғәфүрә исемле. Ауылда үҫтегеҙ? Ауылда үҫтем инде, уҡыным 7 класҡа хәтле. Аның аръяғын уҡый алманым. Һуғыш башланды. Һуғыш башланды. Акцион ниенә ебәрҙеләр мине уҡырға. 3 ай уҡып ҡайттым. Тракторға? Тракторға, комбайнға, шоферлыҡҡа беҙҙе уҡыттылар. 3 ай эсендә өйрәтеп өлгөрҙөләр? 3 айында мин әйбәт итеп ни алып ҡайттым. Мына белем алып ҡайттым инде. Шунан йәй көнө комбайнда эшләйбеҙ. Яҙғы яҡта инде колесный трактор белән ер сөрәбеҙ. Комбайнда әле ул балаҡайым арҡан белән эшне генә урайбыҙ ҙа тартып ҡыҙҙырабыҙ комбайнды ҡыҙҙырғанда. Шунан хәҙер теге комбайн, коммунар комбайны 250 гектар сабабыҙ, трактор тағып тарта комбайнды. Көҙгәлеккә кергәс, уже ни белән комбайнды ултыртып, барабаны белән ашлыҡ һуғабыҙ. Йәй көнө песән ваҡытында комбайн эшләмәй бит инде, анда песән сабабыҙ туғайҙа. Берәр гектар үҙемә бригад йыйып, үҙемдең йәшләрҙе йыйып, мине звеновать итеп, шул көнөнә 1 гектар кеше башына песән сабайны. Минеғәли исемле бабай ине. Ул бабай беҙҙең салғыны сүкергә сыға бит инде. Шунан салғыны мыналай итеп, һирәк кенә итеп сүкеп сыға инде. Бабай, мин әйтәм, һин бит әйбәт сүкемәйһең. Хәҙер енләнеп китеп, сәмләнеп, үҙем ятып сүкейем салғыны. Шундай сәмле булдым мин йәштән үк. Минең тоҡом ныҡ көслө. Рудым минең атайымның ата, нейе атасы Сәйәх ҡарт Бөрйән ырыуынан килеп урынлашҡан Зарышҡа. Ир-ат һуғышта һеҙҙе бригадир итеп тә ҡуйғандар түгелме? Эйе, хәҙер анда йөрөйөм эшләп, ер үлсәп. Халыҡҡа песән бүлеп бирәм. Сажинлап бөтөн халыҡҡа шуны таяҡлап бүлеп бирәм. Шулай шустрый булдым мин. Һеҙ бит тимер юлда ла эшләп алғанһығыҙ бит әле. Аннан һуң тимер юлына киттем. Айырым паровоз белән, вагон белән, кейеме, столовая, запчасы, весь ни вагондың артында тағылы тора. Беҙҙе ҡая авария шунда йөрөттөләр. Әйҙә анда көнөн, төнөн эшләйбеҙ. Абыйыңа тормошҡа сыҡҡас, мин һөйләнем иһә, эй, мин һине элегерәк белсәм, бер шундай эштә йөрөтмәҫ инем тигән булды бахыр. Тормош юлдашығыҙ Ғәлиев Абдулла Хөснулла улы. Ул сығышы менән Второй Миәкәбаш, башҡорт ауылы. Ул да бик сая ине, эшкә шәп ине. Нисек таныштығыҙ? Ул Раевкаға баҙарға барып йөрөй. Алар төшәләр Миәкәбаштан Әлшәй районына. Шунда бергә ултырғандар минең абзыйым белән. Квартир нидә? Анда квартир бит инде ул ваҡытта. Бер кешене квартир сайлап ҡуялар ҙа, шунда төшәләр. Миәкәбашлар ҙа, беҙҙең сарышлар ҙа. Шунда осрашып бергә ултырғандар. Был миңә хат ебәрҙе. Хатты алдым да, хәҙер ризалыҡ бирҙем инде миңә тормошҡа. Алдан Нарыстауҙа танышып һөйләштек инде уның белән. Нарыстауҙа уйындамы? Уйында һөйләштек. Тал Клубта уйында. кис көнө. Абзыйым белмәй. Абзыйыма белгертергә тырышам. Шунан абзыйым әйтәм, абзый тим, сеҙ бит барада ҡартларҙа бергә ултырғанһығыҙ бит тим. Һа? Ул бик отчаянный егет бит ул ти. Һине санға суғар микән ти? Миңә әйтә абзыйым. Һине санға суғар микән? Бик отчаянный егет ти. Шунан абзыйым мин әйтәм, мин уже решила аңа барырға. Шул хәтлеге әйбәт йәшәнек беҙ аның белән. Нисә бала булды? 8 бала, 8 лә иҫән ана. Иптәшегеҙҙе колхоз председателе булараҡ бер хужалыҡтан икенсе хужалыҡҡа күсергән саҡта Эйе. 8 бала менән күсеп йөрөйһөгөҙ. 8 бала менән күсеп йөрөйбөҙ, уҡытабыҙ. Бөрйән ауылында 38 йыл йәшәйһегеҙ. Эйе, мына 68 килгәйнек. Ана унда бер кирпес өйҙә йәшәнек. Ошо өйҙө 76 йыл Уфанан алып ҡайтып бөтөрҙөк. Мин был группта йәшәмәйем тип, үҙебеҙ алып ҡайтып мында бөтөрҙөк өйҙө. Бындай татыу ғаиләне һәр урында хөрмәт итәләр, һый мәжлестән ҡалдырмайлар. Эйе, шулай, шулай. Халыҡ менән борондан килгән йола буйынса һуғым мәлдәрендә бер-береңә йөрөү бар бит инде, эй, Эйе, һуғымға. эйе, эйе, эйе. Һабантуйҙар бар. Көрәште. Эйе, көрәштеме? Көрәште, внукларым көрәштеләр, көрәшәләр. Тренер булып эшләй бер внугым. Бабайығыҙ шулай көрәшсе булдымы? Көрәшсе. Сильный мужик ине ул. О. Шундай ине. Йырламанымы? Йырлай торғайны. Аның йыры ни ине? Бурлы атҡа менгән, бүре тун кейгән, бүрелә ҡыуа башҡорттоң балаһы, бүрелә ҡыуа башҡорттоң балаһы. Бер икелән нужалар күрмәйенсә, ир булмай да атаның балаһы. Ул шуны йырлай торғайны. Ир булмай да атаның балаһы. Икенсе йыры бар ине. Ер еләкәйләре ай пешмәгән, өҙөлөп, өҙөлөп ерләргә төшмәгән, өҙөлөп, өҙөлөп ерләргә төшмәгән. Маҡташмайыҡ, туғаннар, хурлашмайыҡ, Беребеҙ ҙә сиратлар кисмәгән, тип йырлай торғайны. Беребеҙ ҙә сиратлар кисмәгән. Мусин кем бар ине, Шамил исемле бухгалтер ине минең бабайҙа. Мәжлискә барғас йырлай бит инде. Хәҙер Шамилға әйтәм, ну, мин әйтәм, мин һиңә бер шул көйөңдө йырларға өйрәнергә киләм. Юрий ирештерәм инде. Шунан икенсе мәжлискә барғанда тегенең йырын үҙенә йырлап ишеттерәм. Отоп алып. Тип бот саға миңә, көлә бахыр. Бейек кенә тауҙың бит, эй башында дуҫларым, самауырлар ҡайнай ҙа, ай ел белән ғәзиз ҡәрҙәшләр. Самауырлар ҡайнай ҙа, ай ел белән ғәзиз ҡәрҙәшләр. Башҡайыңа яҙған бит, хаҡ яҙмышын дуҫларым, һыпырып ташлап булмай ҙа, ай ҡулы белән ғәзиз ҡәрҙәшләр. Һыпырып ташлап булмай ҙа, ай ҡулы белән ғәзиз ҡәрҙәшләр. Бейек кенә тауҙың бит, эй башында дуҫларым, йүгереп-йүгереп уйнай ҙа, ай бер-берен ғәзиз ҡәрҙәшләр. Йүгереп-йүгереп уйнай ҙа, ай бер-берен ғәзиз ҡәрҙәшләр. Әллә генә бәрән бит, әллә генә әҙәм бит, йәш ғүмерләр ай йөҙҙө, ай бик әрәм ғәзиз ҡәрҙәшләр. Йәш ғүмерләр ай йөҙҙө, ай бик әрәм ғәзиз ҡәрҙәшләр. Бик боронғо ауыл инде, халыҡлар, батырлар күп ине бында. Сөйләүселәр менә иҫкә төшөрөп, ныҡ хәтерле бабайлар бар ине. Үҙемдең атай белән бер туған бабай бар ине, бик оҫта ине сөйләргә. Нәҫелдән нәҫел килгән йыр халыҡ, көрәшсе булған бында гел күпләр. Электән үк. Минең бабай Уфаға йөрөнө, атай белән бер туған берсе. Көрәшкә? Көрәшкә, ие, постоянно. Шунан беҙ йәш саҡта ул ҡалтырай биреп туҡтаны, ауыр эш икән бик көрәшеүгә. Ну, өскә йығылалар тегеләй былай. Шунан ул председатель булып эшләй ул ҡарт. Ат барып Уфаларҙа көрәшеп йөрөнө шул. Байтаҡ йыллар иң батыр әҙәмдәр сырнаҡлар аҡтарылып китә торғайны, аяҡтың тей ялан аяҡ көрәшкәндәр борон бит инде. Стадион юҡ. Ни юҡ бит инде, теге тапочкилар специально шулай һөйләй торғайнылар. Был ауыл аҫаба ерендә йәшәй шикелле бит. Борондан Үҙенең үҙҙәренең ерендә. Үҙенең ерендә. Эйе, үҙенең ерендә күптән. Ошо тирәләге ваҡ-төйәк ауылларға менә совхоздың отделениелары бар, менә Антау аша. Ерҙе шулар биргән инде беҙҙекеләр. Иршат ағай, һеҙ мең туғыҙ йөҙ ҙә утыҙ етенсе йылғы. Утыҙ етенсе йылғы, эйе. Атайығыҙҙың исеме кем? Лоҡман. Атайығыҙҙың атаһы Булатмы? Булат Атайымдың фамилияһы? атаһы Ҡотло Булат. Ҡотло Булат. Эйе. Фамилия шул Ҡотло Булат олатайығыҙҙан Эйе, киләме? Шунан килгән. Ул Ҡотло Булатов йөрөгән, Ҡотло Булат үҙе. Ни булған, ҡарттайым ул Идрисов булған. Идрисов Ҡотло Булат. Шунан Ҡотло Булат булғас, Ҡотлоһон төшөрөп ҡалдырып атайым Булатов булып киткән. Ҡотло Булатов булған ул башта. Һеҙ ғүмер буйы ошо ауылда йәшәнегеҙ, Эйе. йәшәйһегеҙ. Шулаймы? Эйе, тыуғаны бирле. Киткәнем дә юҡ мин. Механизатор, көтөүсе, всё, шул. Төҙөүсе. Төҙөүсе, эйе. Бына ошо өйгә үҙ ҡулығыҙ менән бураны барып. Эйе. Ҡайһы районда? Зилайырҙан Уркасы тигән поселокта бурап яттыҡ. Бөгөн бураған күк тора. Ҡарағайлар яҡшы. Шаңғырап тора. Свежийҙән бураныҡ. Свежий йәш ҡарағайларҙан яҡшы. Күпме балаларығыҙ булды? Беҙҙең 6 бала булды, әле 4 иҫән. 3 ҡыҙ, 3 кейәү Себерҙә. Малай, килен бар, внуклар бар. Һеҙҙең атайығыҙҙың бер туған ағаһы көрәшеп йөрөгән Өфөгә барып. Ҡотло Мөхәммәт ҡарт, эйе, бабай беҙҙең. Ҡотло Мөхәммәт Ҡотло Булат улы. Эйе, Ҡотло Булат улы. Ҡартатайым 99 йәштә үлде. Ҡартатайығыҙ ҙа көрәшкәндер әле? Ансын юҡ шикелле, белмәйем. Староста булып эшләгән ул, йөрөгән, шунда ойоштороп. Үҙегеҙ көрәштегеҙме? Үҙем көрәштем. Нисә йәштән? Ну, 20-нән инде, 20 тулмаҫ, беренсе 19-ларҙа башлап ебәргән әйбер. Нисә йәшкә тиклем көрәштегеҙ? 25-тә уже балалар бар ине, ҡатын бар, бик йөрөмә лә, тик Уфалаға ла барҙым. Бына ошо һабан туйларҙа тирә-яҡта ошо ауыл белән дан тоттоҡ беҙ. Күл ауылынан Хәләф ағай бар ине, ул инде Мусин Хәләф ағай, Искәндәр ине атаһы. Бабай ҙа бар ине әле ул заманнарҙа беҙҙең. Энесе Ғәләскәр ағай, председатель бит инде ошо ауылларға, 3-4 ауылға. Сайлап алып, беҙ генә түгел, ағасы ғына түгел, ауыл сайын берәр, икешәр кешене йыйып, бирмәгеҙ данды, тотоғоҙ тип, беҙҙе нигә сабан туйға ебәрен үҙе оҙатып ҡала, аҡсалар биреп, бер сығып киткәндә шул машина белән. Себеннән башлап, иртәгә Ҡыпсаҡта барып ҡунып, таныш-белеш бар. Анда ҡунып, ала Көрмәнкәйгә киттек. Ҡайтып тороу юҡ. Ул бер 10-15 көн барған әйбер бит инде шундай. Йыйын барған ергә бараһығыҙ. Эйе, Ҡайҙа йыйын? иртәгә шунда билдәле бит инде ул. Эйе. Шунда китәбеҙ, ҡайтып тороу юҡ. Һеҙҙең килерҙе беләләрме? Беләләр инде ул. Тиҙ Ҡурҡын ҡарап торалар. торалар. Шулай йөрөнөк ул. Бүләктәрҙе йыйып алып ҡайтып китәһегеҙ. Почти тотош ала торғайныҡ. Унда городскойлар ҙа бар, бик илле малайлар бар. Алар беҙҙеңсә бик булдыра алмай ул заманнарҙа. Ундай дәүләкән рәдем шул ана шул нигә. Аларҙы ла һелтәп үттегеҙ. Һелтәй, Хәләф ағай һелтәй. Башҡорт борондан үҙенең илен һаҡлап яу сапҡан, йыр сығарған, йырлаған, ҡурайында уйнаған, ҡымыҙ эскән, көрәшкән, шулай бит. Мин ҡымыҙ, эйе. Малайларға һөйләп алам, ниңә белмәйһегеҙме ни, башҡорт ат фәлән белән һүҙ сыҡтыйса, мин әйтәм, беҙҙең башҡорт Парижға барып ҡайтҡан әле тип һөйләйем, шуны белмәйһегеҙме ни тим. Ҡымыҙ мында яҫалды ғүмер буйы мына ошо ауылда. Өҙөлмәне. Әлшәй районы Себенне ауылында бер еҙнәйегеҙгә барып, еҙнәйегеҙҙең йырын ишеткәнегеҙ түгелме әле? Ана шул Эйе, турала, эйе. шуны һөйләгеҙ әле. Йылдың йылы Сабантуйға барабыҙ, йә ҡунаҡлаша торғайныҡ. Алар күмәк булғас, мындағы ағайыны белән бүлешеп тә саҡырғыланыҡ белән, ул берсе берсен, беребеҙ икенсесен. Шундай ваҡытларҙа булды. Шунда алар йыйылып китә, бөтөн ағайынысы беҙ барсаҡ, шул ваҡытларҙа йырлайлар инде. Алар тигәне кемдәр? Шул еҙнәйләр, беҙҙең ағайлар. Кем ул еҙнәйегеҙ? Исеме кем? Ғариф ине исеме. Олай мин димәгән инем, былай димәгән инем, шул йәш ғүмерем зәңгәр сәскә уҙар димәгән инем. Йәш ғүмерем зәңгәр сәскә уҙар димәгән инем. Һин урамдан уҙған саҡта ҡараһаның күҙҙәремә шул онотолмаҫлыҡ һүҙҙәр әйттең, оноталмайым һүҙҙәреңде. Онотолмаҫлыҡ һүҙҙәр әйттең, Онота алмыйм һүҙҙәреңде. Һеҙ ил ағаһы булараҡ, бына әлеге быуын йәштәренә, ил ҡустыларына, ил һеңлеләренә ниндәй фатихағыҙҙы әйтер инегеҙ, ниндәй теләктәрегеҙҙе? Минең теләк һәр ваҡыт әйтеп бирәйем мин аларға. Матур булырға, ауылдың, тирә башҡорттоң данын ебәрмәгеҙ. Йырын да өйрәтәм, тыңлайлар алар. Йырын да өйрәтәм, нәҫелләрҙе лә һөйләйем, белегеҙ тием. Белергә тейештегеҙ үҙебеҙҙең ата-бабаларҙың һәр кем үҙенең нәҫел ниләрен юйылмаһын, исегеҙҙән сығармағыҙ. Шундай һөйләшеүләр күп булып тора инде беҙҙең. Ҡыҙыҡһынған малайлар бар. Һинән башҡа һөйләй белеүсе юҡ, һөйләй лә ағай тиләр. Бына ауылдашлар һәр ваҡыт шулай инде алар. Аның бары ҡайһы берсе, йә берәү бар, ишетмәй минән ҙур һөйләй белмәй, берсе бер хәреф тә белмәгән ағай һикһәнде үткән инде бына ул. Ул һөйләй белмәй, белгән, күргәнен дә һөйләй белергә лә кәрәк бит, иҫтә ҡалдырып. Бына ул шул үткәннәрҙе һөйләп, минең теләк шул ниләрҙе онотмаһыннар инде, үҙебеҙҙең йолаларҙы, йырларҙы тип теләгән теләк шул. Бына башҡорт халҡына, үҙебеҙҙең ағай-энегә, шундағы ауыл тирәләргә. Ғөмүмән, халыҡҡа теләк шул. Халыҡҡа теләк шул, эйе. Үҙебеҙҙең әйбәт бит беҙҙең йырлар, моңнар, ниндәй егетләр беҙ бар йырлай. Бына йәшләр хәҙер. Мин үҙем Тамъян ҡыҙы. Атайым Ғәфиәтулла, инәйем Байбикә. Тамъянда үҫкәнмен. Тамъян тигәне Тамъян Таймаҫ ауылы. Тамъян Таймаҫ, эйе, Тамъян Таймаҫ ауылы. Миәкә районына Миәкә ҡарай. районы. Шафиков Минетдин Ғабдулла улына килдем. Ул ошо ауылдың боронғо башҡорт нәҫелдәрен дауам итеүселәрҙең береһе була бит, не бит? Ул үҙе лә йырлай ине, эйе. Үҙе лә йырсы ине. Оҙон көйҙәр йырлай ине? Йырлай, ул йырлай ине. Мин йырлап ҡарай торғайным уның артынан. Юҡ, һин булдыра алмайһың, йырлама тип мине шунда өйрәтмәне, туҡтата ине. Ул оҙон көйләр, матур көйләр йырлай ине. Нисә бала тәрбиәләп үҫтерҙегеҙ? Бишәү. 5 бала. 4 егет. 4 егет, бер ҡыҙ. Шулай. Хәҙер ейән, ейәнсәрҙәр ҙә барҙыр инде. Бар. Малайның малайлары ҙа бар. Ҡыҙымдың ҡыҙы бар. Колхозда эшләгәнең хәҙер инде? Колхозда эшләнем мин, дояркада эшләнем. Күп йыллар эшләп пенсияға сыҡтым. Доярка эше ул иң ауыр эштәрҙең береһе. Ауыр эш инде, аяҡлар һыҙлай, ҡуллар һыҙлай. Ауыр эш булды. Ну, ауыр эш булһа ҙа бирешмәнең инде. Һаман да йырлап бейеп йөрөгәстән ауыр икәне дә беленмәй, ни икәне дә беленмәне инде, үтте ғүмерләр. Етмеш икегә киттем инде хәҙер. Эшләп шунда пенсияға сыҡтым. Өс меңдән артыҡ пенсия алам. Пенсиям әйбәт, етә, Аллаға шөкөр. Мал тыуар, әле 3 сыйыр сауам әле мин. Беҙҙең аслыҡ үҙәккә үтте. Шул үҙәккә үткәс, шул хәҙер мин сыйырларны жәлләйем. Өйрәндергән малға, мал белән йәшәйһем килә. Кистән ашҡа барайныҡ, иртәнсен йырлай-йырлай фирмәгә китәйнек, лар-лор-лор-лор. Эшне бөтөрәйек, ҡайтайыҡ, ҡул була сауайыҡ, утыҙ икешәр сыйыр сауайыныҡ. Сыйырларны йырлай-йырлай сауһаҡ, һөт бирә. Минең сыйырларым һәр ваҡытта мин йырлай торғайным. Гөлйән апай, әйҙәгеҙ бына шул үҙегеҙҙең йәш саҡтарығыҙҙы иҫкә төшөрөп, шул берәй оҙон көйҙө һуҙып бәрергеҙ әле, бәлки. Әллә инде һуҙып булһа. Дим буйы ҡайылары, әүешем, әүеше, ҡыбылаларҙан килә шул бер тауыш. Тауышы ҡайларҙа, ай, был-был тауышы, һайрауылары ла һандуғасы тауышы, һайрауылары ла һандуғасы тавышы. Дим буе каендала күп йөренем, тапманам бит ялгызлай карама. Кайда гына барһаң, кайгыда хәсрәт, бер Хоҙайым үҙең лә арала, бер Хоҙайым үҙең лә арала. Беҙ күргән хәсрәтне балалар күрмәҫеннәр, рәхәт йәшәһеннәр. Хәҙер тормош матур, эшләһәң бары ҙа бар. Таҙалыҡларын биреп эшләһеннәр, ашаһыннар, матур итеп йәшәһеннәр. Мына бөтөн теләкләрем минең бөтөн балаларға ҙа шул, оло йәшләгеләргә ҙә шул. Дим буе ҡайылары, ай бөҙөрә талы, Уралар араҫында үҫә бит баланар. Беҙ күргән ауыр тормошоно күрмәҫеннәр ине ҙә балалар, күрмәҫеннәр ине ҙә балалар. Барый Хәсән улы Хәсәнов 1915 йылда хәҙерге Миәкә районының Күл Ҡонҡас ауылында тыуған. Әлеге көндә Дим буйында ир затынан бәлки иң олоһолор. 1937 йылда армия хеҙмәтенә алына. Фин һуғышында һәм Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнаша. 40 йылға сыҡҡас, март айларында микән, бер рота фин беҙгә нападение килде бит. Аҡ халат кейгәндәр, лыжа белә бит, батарейҙың лейтенанты Маргулич ине, команда бирҙе, лейтенант теге финнәрҙе беҙ ҡырҙыҡ беләләрҙе. Ана ошо правый наводка орудие беҙҙең йыраҡҡа ошолай юғарына атыла бит инде, дальний бойны. Ә правый наводка менән шулай ергә ҡаратып, мына ошо бер 3 метр тирәҫе генә. Бөйөк Ватан һуғышы башланғанда һеҙ ҡайҙа инегеҙ? Ауылға ҡайтҡайным мин анда. Февраль айында өйләндем. Мына аңарса холостой бит инде. Кемде алдығыҙ? Исол иленән Мөхәммәдияров Фазыл тигән ҡарттың ҡыҙын алдым мин. Исеме кем ине? Хөсниямал. Алдан белә инегеҙме, әллә димләп таныштырҙылармы? Алдан белмәнем. Анда бер апай тишле кеше бар ине, шул ауылда. Шул димләне лә мин алдым да ҡуйҙым инде. Үкенмәнегеҙме? Юҡ. Һәйбәт ҡатын булдымы? Һо, һәйбәт ине. Ҡыҙ кеше ул. 22 йылға ине. 22 июндә һуғыш башланды бит инде. 41-дән. 22 июлдә мине Миәкәгә саҡырҙылар ҙа, ошо ҡатыным мине ат бит инде, элек машина юҡ ваҡытта, ат белән Миәкәгә итеп оҙатып ҡалды. Бөтөн ғүмеремде һуғышта үткәрҙем энем. Һуғышта нисәнсе йылға тиклем, аҙағына тиклем булдығыҙмы? Юҡ, аҙағына хәтле булманыҡ. Ҡырҡ өсмө ҡайттым мин. Ранен булдым. Мына минең ошо аяҡҡа ошонан керҙе осколка. Былай сындырып сыҡты аяҡты. Инәйем бар ине, шул ҡарсағым ҡараны инде. Шунан һуң яйлап, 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 бер йылдан һуң баҫа башланым инде. Инвалид мына шул. Әле мин военный инвалид второй группа. Эшләнем кладовщик булып. Бригадир булып, завферма булып, аҙаҡтан полевод булып эшләп ҡуйҙым. Бала-сағалар күпме булды? Бала-сағалар минең шул элекке ҡатындан бер ҡыҙым бар. Әле был ҡатындан, был әбейҙән 6 бала булған, шуның белән 7 бала булды, берсе вафат булды инде, әле 6 балам иҫән. 91 йәштәһегеҙ. 92 инде хәҙер. Мына яңы йылда 2 тула. 92 тула. 92 тула яңы йылда мин ғинуар башы белән йөрөйөм. Барый ағай. Һау. 2 һуғышта булғанығыҙ, 2 һуғышта бик ауыр булған. Ауыр булды. Ҡар өҫтөндә яттым тиһегеҙ бит әле. Эйе. Ҡар өҫтөндә ята инегеҙме? Ну, анда өй юҡ бит инде. Тораһың, йүгерәһең, йығылып китәһең, ранен булаһың, йә үләһең. Шул бит инде. Передавай, давай вперед, давай вперед. Мин 405-й стрелковой полка 3-й батальонда булдым. Мына хәҙерге кеше саҡ ҡына ел өргән урынға эләкһә, ауырып больницаға ята. Бөттө. Ә һеҙ ул ҡайҙа, таҙалыҡтан киләме? Атай-инәйҙән килгән тәбиғәт биргән һаулыҡмы ул? Шул тәбиғәт биргән һаулыҡ ныҡ, ныҡлы кеше булғанмын мин. Таҙа булғанмын. Күл Ҡонтҡас ауылын һеҙ күл тип йөрөтәгеҙ, әйе бит? Әйе. Күл ауылы тип. Әйе. Ул бик боронғо ауылмы ул? Был боронғо ауыл. Был, знаешь, был күл, был Күл Ҡунҡас, мына Әлшәрен, Димаша, не, Ҡунҡас тигән ауыл бар, бәләкәй, хәҙер бөттө инде, Себенлек колхоз ине. Ана шунан беҙҙең ауыл күсеп сыҡҡан бында. Һеҙ аҫабалармы? Беҙ аҫабалар, беҙ үҙебеҙҙең ерҙә йәшәйбеҙ. Башҡортбыҙ, настоящий. Барый ағай, Ау. һеҙ настоящий башҡорт тигәс, моғайын настоящий башҡорт булып йырлай ҙа алаһығыҙҙыр, оҙон көйҙәр. Әҙерәк йырлайыҡмы ни хәҙер? Дин буйыҡайлары бигерәк яманы. Ока тирмәләр ҡара бит йәйләргә. Ока тирмәләр ҡара бит йәйләргә. Ҡайҙа ғына барсаң, дуҫ ишек кәрәк. Ҡарышай сығып, атың бит бәйләр. Ҡарышай сығып, атың бит бәйләр. Әйтер теләгегеҙ, фатиха һүҙегеҙ барҙыр. Йәшләргә мына шул. Хәҙер элекке мына беҙ үҫкәндә кеүек, беҙ бит һуғыштан һуң аслыҡта күрҙек, яланғаста күрҙек. Хәҙер аларға бик юҡ бит ул әйберләр. Тырышып уҡыһыннар, тырышып йырлаһыннар, тырышып эшләһеннәр. Мына минең бөтөн теләгем шул йәшләргә.